le droit, право, une avocat, advocate, une avocate, advocate, un juriste, juriste, une juriste, juriste, le cabinet d'avocat, advokatskая контора, un client, client, une cliente, клиентка, un dossier, дело, une affaire, дело, un contrat, договор, une clause, пункт договора, une signature, подпись, une preuve, доказательство, un témoignage, свидетельские показания, un témoin, свидетель, un tribunal, суд, la cour, суд, un juge, судья, une juge, судья, un procureur, прокурор, une procureure, прокурор, un accusé, обвиняемый, une accusée, обвиняемая, une victime, жертва, une audience, судебное заседание, un procès, судебный процесс, un verdict, verdict, un jugement, решение суда, une condamnation, осуждение, une amende, штраф, une peine, наказание, une enquête, расследование, un interrogatoire, допрос, une plainte, жалоба, porter plainte, подать жалобу, une accusation, обвинение, la défense, защита, défendre, защищать, un appel, апелляция, faire appel, подать апелляцию, une médiation, médiация, un règlement, урегулирование, un accord, соглашение, négocier, вести переговоры, une consultation, консультация, un rendez-vous, встреча, une facture, счет, les honoraires, гонорар, un document, документ, un acte juridique, юридический акт, une procuration, доверенность, un testament, завещание, un héritage, наследство, une succession, наследство, le droit civil, гражданское право, le droit pénal, уголовное право, le droit du travail, трудовое право, le droit de la famille, семейное право, le droit immobilier, право недвижимости, le droit commercial, коммерческое право, une entreprise, компания, une société, фирма, un employeur, работодатель, un employé, сотрудник, un licenciement, увольнение, une embauche, найм на работу, un conflit, спор, un litige, судебный спор, résoudre un litige, урегулировать спор, une obligation, обязательство, une responsabilité, ответственность, un préjudice, ущерб, des dommages, intérêt, компенсация ущерба, la confidentialité, конфиденциальность, une loi, закон, un règlement, нормативный акт, un article, статья закона, le code, кодекс, la législation, законодательство, être conforme à la loi, соответствовать закону, signer un contrat, подписать договор, examiner un dossier, изучить дело, représenter un client, представлять клиента, préparer une défense, подготовить защиту, rédiger un contrat, составить договор, donner un avis juridique, дать юридическое заключение, conseiller un client, консультировать клиента, gagner un procès, выиграть дело, perdre un procès, проиграть дело, respecter la loi, соблюдать закон.